Августа Уляндина каҫхи тӗлпулӑва чӗнет. Юрату вӑрттӑнлӑхӗсем, ӗҫри ҫитӗнӳсем, пурнӑҫри улшӑнусем, ӗҫтешӗсене, паллӑ артистсене уҫҫӑн калаҫма йыхӑрать вӑл. Ҫитес кӑларӑм хӑни Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Юрий Григорьев композитор. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 20 сехет те 30 минутра курма пултаратӑр.